Pamiarsa, Kodim 1611 Badung, Korem 163 Wirasatya nglaksanayang sidak pendisiplinan ring Lapangan Niti Mandala Renon, Denpasar. Santukan kakeniang akeh krama sane mapupul, yadiastun fasilitas umum puniki sampun katutup. Operasi penggiatan pendisiplinan COVID-19 ring Lapangan Niti Mandala Renon, Denpasar, katujuang majeng krama sane kantun maolahraga. Operasi kapimpin oleh Dandim 1611 Badung, Korem 163 Wirasatya Kolonel Infanteri I Made Alit Yudana. Ring wewidangan Lapangan Renon miwah Monumen Bajra Sandi dangan pisan kadadosang genah majeng krama mapupul. Yadiastun genah puniki sampun katutup daweg pandemi COVID-19 nglimbak ring Kota Denpasar. Rauh mangkin Bali dados zona merah panglalah COVID-19, nenten wenten malih sosialisasi. Aparat ngambil parilaksana tegas ring lapangan. Dandim 1611 Badung Kolonel Infanteri I Made Alit Yudana nugesang, Jakarta miwah Bali dados prioritas utama pilot projek pengendalian COVID-19, sajeroning ngelingang malih krama antuk disiplin prokes COVID-19. Panureksan majeng parikrama raja kalaksanayang malarapan pendisiplinan sane kamargiang antuk sinarengan ring Kodim 1611, sane nyangkupin wewidangan Denpasar miwah Badung ngawit tanggal 31 Januari ngantos 8 Februari. Kaaptiang malarapan sayan disiplinnyane prokes, wilangan kasus COVID-19 tedun dados zona warna hijau. Salami pandemi nglimbak, krama antuk sinarengan ngarepin virus corona, majalaran nganutin prokes COVID-19 inggih punika nganggen masker tatkala malelungan, raja ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah, nyaga jarak tur nenten mapupul. Krama mangda sumaken nglaksanayang prokes COVID-19 mangda ring galah pungkuran pandemi COVID-19 sida gelis matilar. Seperti kita ketahui bersama bahwa angka COVID-19 ini di Bali ini sangat signifikan. Jadi untuk hal tersebut, makanya dari pemerintah kita bekerjasama dengan seluruh instansi terkait dari tingkat kabupaten sampai ke tingkat paling bawah, yaitu banjar dan desa. Kita mengajak seluruh komponen itu untuk menegakkan kembali disiplin protokol kesehatan dengan harapan agar angka positif COVID yang ada di Bali ini menurun. Dan harapan lagi, mungkin pandemi ini bisa segera kita lewati. Ring galah punika Dandim ngelingang samian pangusaha saking widang hiburan malam miwah usaha sane tiosan, yening kapanggih mamurug pacang kakeniang parilaksana tegas anutin peraturan bupati miwah wali kota. Artaya, Bali TV.